Njengoba isibalo sabathelelwe yigciwane iCorona sanda usuku nosuku, Iyaqina nemikhankaso yokwazisa izakhamuzi zasezindaweni zasemakhaya ngaleligciwane kanye nokumele kwenziwe ukuvimbela leligciwane ukuze zingatheleleki. Kepha ke iningi lakulezindawo lisantula amanzi. IGibisela Traditional Council eLibode Eastern Cape yona ihamba phambili ekwaziseni umphakathi mayelana nalesimo. Ukusuka ezidolophini ukuya emaphandleni nguqulu kubhode ngenxa yobhubhane iCoronavirus. Apha eLibode kubanjwe imbizo enomahluko. Abahlali bazibazile ngethuba abo baphume izandla kwezempilo bebacacisela ngendlela zokuzikhusela. Ekutsho ukuthi abantu kufanele baqabise ukuhlamba izandla, ibe ngabantu abaxabisileyo ukuthi xa bekhohlela bakhohlelele engqinibeni kuba siyahamba ngezandla, siyahamba nangamathe. Kwaye futhi kubalulekile into kuba kwindibano uthe uPresident Ramaphosa abantu mabangadluli ku100 kuloo ndibano kuthe kwakuyo. Abahlali balamkele eliphulo kodwa banezabo inxalabo. Ukuzikhusela kwethu ukuhlamba ngisepha ke isepha leke isihlamba ngayiqhelekileyo saba sihlambile sihlambe emva kwehour nxa uzaphatha into yemanzini xa uza kwenza into yemanzini kuthiwa masizikhusele isikakhulu ngokuhlamba izandla ukuze singafumaneki lula singangeni lula esisifo apha kuthi ngalo lonke ixesha hlamba izandla ngamandla ngamanzana esephu kangangethuba loba mhlambi kula mizuzu bekuthethwa ngayo. Inkokheli zomthonyama zithi olunxibelelwano luzokunceda abahlali babe nesiqinisekiso omabakwenze. Sizinkosi siyezafaka nekhwento ba inkosi zonke mazenze igeneral meeting efana nale yaseGibisela. Bazise abantu kungajongwa as-funds. Kungajongwa okokuba zonke izinto efuna kwaziswe okokuba mayithethwe ngesixhosa ezo zinto mazilandelelelwe ipamphlets bazilandele ipamphlets kodwa thina sithetha. Athule joka kwindaba zeSABC ndiseLibode.